Longri krehini sar habebe tumaphan Agustin Teron TSD ahilben Facebook along Juno dak alam theke tobun thak kachiko berda. GDPU lapen AAJU chelang se dongka mukam along National Press Day ketalon pa. Hamren along National Press Day ketalon. Singhason constituency ke paru phai kuni ni phai create koni tikok langso playground along first tikok langso dance competition to be pon. SDO civil bukachana sai him along National Press Day ki paman pon. Han roprok mini stadium ke pathua klam along phai kuni ni phai create chokani pator kathar lapen inglengatum hembang istika chiki momen pen ki bi pon football tournament angdung kiti. Kardong pini berta thanbang nili sami hon militi sopi. Longri krehini sar habe ame ahong pharla longri krehini sar habe ame atoma phan Agustin Teron TSD ahin pen Facebook along Juno da alam theke tobuna puthak chego berda. Nijang Karbiang long alokido dongka mukam long sopi along Karbi hemtuna boha longri krehini sar habe ame ahong pharla long kedam tang phaikuni ni phai kre trokhani ada por phai ke prachiti malom apor Agustin Teron TSD chego berdam lo. Alang likopini ki mathatam kimang hudokok penajok Facebook along Juno tak tokdon kailo. Longri krehini sar habe ame atum phaikuni ni phai porni executive kangnia me hot apothak alang le Facebook along comment kipidun Juno tak ajok akorte Bir Singh Teron dongka mukam rong supialong longri krehini sar habe ame atum aking ria long wangpen nang dia thapusi karbiaron anim rokom hormai hor thai pen charom chari pot pen chikobir ponlo. Ahok lo nilimu kecok ce ajoini pen pini ladak nakacing duk mate nakacing wai kacing sai aphan wang lo lasinon iprang ki wang jilang mo nin phisita mo petheru ritik longleru ritik sita kaningji jidaji aphan usi nilimu Agustin Teron aphan ke nili det kalilo nili lapen nili po nili pai nili don nili rap kaduk kawe doan same nili tum than pare ponpo lapen laso ke than ke pare pen jongsi alang kupino ne ake hino mate kaning jetap kaning jepru lamkang lit kang her dukok pulote nili ladak pini adai cn pu pusi pini lamcak cipiti kang Dongka mukam rong sopi pen promise terang News 7 Northeast. Nationwide lockdown ise West Karbiang longano herangki atum sai claim kachipado kapot ning chigduglo posi ADC Manav Das ahin pet ning chipon. All Assam Journalists Union lapen Greater Dongka mukam Press Union atum chelang se Dongka mukam rong sopi along National Press Day ke talona sai padopon. Labangso sayang deng ki pachun pamija phan West Karbi Anglong District ADC Manav Das alohi sarpuaman pen chetongdon lapen West Karbi Anglong District SP Marilyn dongkamukam Peak Farm Manager Harsing Terang Labor Superintendent Rana Ingti KSA Meipu Samson Teron KSA Chunbang Sartherong Hang Dr. Mahabishnu Tokbi former journalist Moon Kumar Deka lapen ki ongdung rong sopiar alatum chetongdon si Mayadi padopon. Media role during COVID-19 pandemic and its impact. Puati BN Ponsi labang suame along ason alam chethan pon. Me along kachopa aluhi Samson Teron pen sita me pherangki atum ahok pet pen ki claim kidam nang ji apathak lam the jai pon. Lason thotsi kachetong aluhi ki do anatum sita me pherangki ki claim ponang ji kili lapen kilili ki do anapathak lam the chepaklang pon. Lapo alohi sarpo ADC Das ahin pen sitame COVID-19 ajoini national lockdown ahot birta phan ki claim kidam kachipaduk pon thekapot pherangki atoma phan keropi pon alang likaning je pon atenge pherangki atom ta ki thidung kacherap ki doko ka joini si lockdown isek sitame West Karbi Anglong araratum ki do ki thak lapen ki kiso lapen kisopen kaching rei thekjia phan raratoma phan pachini pon longlo Labangso ame adap for phai nerke prachiti malom pen AAJU ame pho Nandaram Bordoloi lapen Greater Dongka mukam Press Union ame pho Livingstone Beatum pen AAJU lapen GDPU alama pangjar ponsi 2020 National Press Day sayang deng mesen pen pachun pon
Dongka mukam pen permis terang News 7 Northeast. Hamran along tap Phaikuni ni phai Troxiani National Press Day ketalanpa. Kidamtang Phaikuni ni phai Great Rockani West Karbi Anglong Hamran rong sopia long ta National Press Day ketalon. Bangsolong kacitong dunalo hisar polake EM Rup Singh Teron, Ritis Rongphar Karbi Anglong Live Chief Editor, Biran Inghi Kat News Deputy CEO, Daniel Inghi President West Karbi Anglong Press Club, Mainu Bora AJU President Lapen Mohon Teron President Kheroni Press Club Lapen Ahinahin pen penang perangke klembang photum citong don pen mayardi pidunlo. Lapen Daniel Inghi pen mai cari ponsi mai pangceng pono. Labangso amay along EM Rup Singh Teron pen lam theke jai pon lagi COVID-19 avurahut perangke atum ke klaim kedam kacipaduk lapen kosong si labangso COVID-19 aki sopen kacing rai pon thek jima lapuson kenang sot alama butak radapan kethan pon thekajok perangke atum apan kiro pajir pon. Lapen alang lipen West Karbi Anglong Press Club apan asahem kimpi pon poputa lamthe cicak pon. Kheroni pen Sarim Rongphar News 7 Northeast. Singhasan constituency ke parlo Tikok Langso playground along ni phai krek warni first Tikok Langso dance competition ke patopan. First Tikok Langso dance competition ki dipon along aluhiaman pen kacitong dun SP Singbe Amar Inghi lapen rong asaratum citong dun. Jongdami Tikok Langso hawara long non pontak misen kijuna lang ave karen ave lapen kapre kacing thur asai munon ponta ave lapen theklong le lason sehada arara tumapan panong piponsi lunkan amadin deng AFX ahin pensi bangso kikan kacipate biponlo lapen bangso adim lake bukulia pen kahilo kilometer krepo susi Tikok Langso hawar arong aje puke lapuson lunkan amadin aprang prang penta ave pinlang lapen arong aje hidun iji abar saita ave Bangso kikan kacipati kibipon Amar Inghi lapen donate kipidun abang pulake hempu inti lapen just mate kang saidun lake dance Karbi Anglong dance GS longpiri hanse ahin pense arpu dengponlo lasong sikikan kacipati ang bongpen kecing si anong kacipalong pon lake maising temung adun thu hini ang deng kacipalong pon Rupmir Lekthepi group lapen kethom ang deng kacipahai pon lake rohon lekthe Alang litum ke kan kelang me lapen ke kan ke theka jok first Tikok Langso dance competition ki bipon along nong me mate nong e chipalong dunlo lapen patir piatum nang pachini dun thua tengge ke bang jilang aningkan mate ningkan suri hinira ingkoi raisia hut sita lapuson lunkan amalin bipon thuchi lapen alon pithuchi pasi pachini dun bang solong rara phan aning ke parong lapen ning ke parong abang pho engkorasai songja lekhia hin pensi dengponlo Lason si mesen pen mati ing samchin pen pacun ponlo. Samilang sopen long community News 7 Northeast. Dilip terang SDO Civil Hinpen Subdivisional Administration Bokajan Atum Chipaterapi Ponsi National Press Day ketalanpan. Kicengsi Bokajan Angkangalong Subdivisional Administration Atum pen SDO Civil Asahimalong Papen National Press Day ketalanalong Role of media during the COVID-19 pandemic and its impact. Pusi athepi and pono. Athe media mate press atumta COVID-19 avur kidokok setame lapen mithang api so lapen donra patum do seta kisung apor hot rara phana joini apran chiturut pen birta endam pen rara phan birta ke praklang pi Cipaduk Thekdun long se aning kang sampen press claim rapet abang pubang piedoma phan chupapon si Dilip terang SDO Civil amethang sahe malong chupapon pen Meta Japon si Bokajan Press Club President Ranjit Bora lapen Secretary Suraj Mohanto lapen Bokajan along Senior Most Prakash Gogoi apan sitami ning kang sampen Assamese gamok sapen archuponlo Bangso jai mega tank pen en ponsi magistrate ake haipi ben thoi ahom bam saido ahin pensi bangso me ki phalam the jai ponlo api BPC me pupenta ithethini lam the jai pen mesen pen National Press Day talon ponlo bangso me long penangan pherang ki atom chetong don Bokajan pen Buddheswar teron langne News 7 Northeast West Karbi Anglong rongkhang hawaralong kido Han Loprok ke pathuak lamalong Han Loprok Sport Club ahin pen football tournament ki bipon Phaikuni ni phai Great Rock se ani amdung kiti West Karbi Anglong rongkhang hawar Han Loprok mini stadium along kedamtang Phaikuni ni phai nerkep ani pen Han Loprok Sport Club atum pen football tournament ki bipon pangchengsi ni phai Great Rock ani amdung kiti kachipate ponalong Tumpreng FC lapen Rongjamir FC atum pathu ponlo
Haldo Croc Sport Club Mepo Agustin Timong Lapen Kongchun Bang Bhajiram Hanse Lapen Bidisar Mohon Pator Atum Cipatir Piponsi Labang Sa Football Tournament Kibi Ponalong Kidam Tang ni Pai Trade Rock Ani Tumpring FC Lapen Rong Jamir FC Atum Si Cipati Ponlo Lapen Labang So Ang Dung Kiti Ka Cipati Ponalong First half Ahut Tumpring FC Atum Goal Isi Piponlo Bonseta Rong Jamir FC Atum Ta Ing Tang Kringa Jok Goal Isi Pidun Tulo Second half ahut puthot Rongjamir FC atum ke thek pega jok goal isi pipon thulo bonta Tumpring FC kachitu thu un edera jok Rongjamir FC atum goal hini pen chipahai pondetlo Labangso ang dungkiti kachipate ponalong Rongjamir FC ki hayatum aphan trophy lapen tangka suri krepo anong i MP Horen Singh Be arideng pensi pipajir porlo Adun thu ki hayatum aphan Tumpring FC atum aphan seta trophy lapen tangka suri nerkep ADC Hamren Court Manav Das arideng pen pipajir pon thulo Lapen ke thomang ding ke hayatum RAYF FC atum aphan VDC Chairman Dinen Bordoloi arideng pen tangka lapen trophy pipajir ponlo Labang solong ke langcharidon laki referee Newton terang lapen alangli risang huatum pensi langcharidon pamesi Labang so football tournament kijut siang dong kiti kacepate along mesen pen kijut mati ingsam jin pen pachun ponlo Labang so football tournament ang dong kiti kijutsi kacepate ponalong penang an man peng kedo mate arling kithi department officer atumta football ke pathu kacepate along chitong donsi RDP dun thulo Hamren pen British Songhang News 7 Northeast Pinebirda Fons Kaptonik lo karno